Longthing Town te etu cherry bloom ekdam pink color flower ekta ase. 2026 para shuru kurina etu dhalibo aro ekdam scenery bi ekdam bhal ase. Etu dhalise koile toh aro bishi bishi tourism karne ekdam sundor hobole ase. Etu karne aji DC aro yate MLA aro SP sob dangor manu khan jama kurina aro alak kiman department ase eneka jama kurina ase. Ekdam bhal program na kuri kena etia bhal kuri ase. Hospital te, school te, jail te, alak office te, aro church compound te, bahut jaga important aro ekdam view point bhal jaga ase, etu khan sob dhalibo koina koi ase. Aro etu after 5 years piche te ekdam etu tu hoile result tu dikhi jabo. Ajikali etu ena dhali kena he bhal para mehnat kurina rakhibo karne takhan instruction di kena ase. Aro kotha bi piche te na bishi sundor hoi jabo de, bhal para na take care kuribi ena kurina koi ase. Bishi bhal laga plan ekta ase, suggestion ekta ase, aro etu future bishi enjoy hobo la ekta rasta ekta dikhi pai ase. Etu tu moikhan church compound te dhalibo karne etu kurina ase.